A'i nôl a un alwad tân gyson ni. A galwad wedde ar nos Sadwrn. A damwain car. A lawr yn i'r damwain car. Cyrraeddon ni na, we un person yn trapt yn car. A we person arall wedi dod mas a wedi nishtio ar hewl myni. A sylwes i ar y drws cefen y car ar agor. A o'n i'n mynd deall pam. A we'r anffodus, we stress, we pressure ar byna. O'n i'n ffili cael atebion yn iawn. A wedes i, a dwi'n cofio troed yn frawd, a wedes i fe, mae rhywbeth yn wrong mynin, mae rhywbeth yn wrong, mae rhywun arall mae rhywle. So eithon ni wylio, a ffindio ni, merch byty'n 10 blwydd oed wedi, mewn yn y ca. We tipyn o mesur ni wedwn ni. A na gyd, mewn â hi'r ambulans a bant â hi. 2 ddiwrnod ar ôl ni, es i lawr, we'n ferch hyn a'n cael ei geni. A wna'n i'n cerdded mewn i'r ysbyty, lawr yn Wyddi Bush. A menyw a merch a'r fenyw yn cerdded a bandage ar ei ffenni myni, a we'r ferch fach yn cerdded a we'r bandage ar ei braich. A mi ddilies i ddim byd. A fel wna'n i'n pasoi, wedodd y ferch fach, that's the fireman. A stopes i ddew, excuse me, ydys i? A eithon ni siarad, a nhw wedi damwain. A pam sylweddolodd hi, pwy wen i, halo na fi deimlo'n ath rhywbeth trwy fi. Mae'n diffoddwyr tân system dyletswydd Rhan Amser, RDS neu Ar Alwad, yn cael ei gwerthfawrogi a'i parchu'n fawr yn ei cymunedau. Fel eu cydweithwyr llawn amser, maent wedi hyfforddi i ddelio gyda phob math o sefyllfaoedd a digwyddiadau. Gan fi ddim byd ond cymoliaeth mawr i'r bobl tân. 2 blynedd yn ôl ges i damwain ddrwg iawn a o'n i sawnd yn y car am awr a hanner a doth yr dynion tân allan a torri fi allan o'r nhw tynnu yr to off y car a'r drysau, pilerau a bob beth. A chwarae teg yn nhw ar ôl y job fendigedig. Yn cymunedau, i ni'n nabod pob un, maen nhw'n nabod ni, a falle teuluoedd ni nhw. Mae'r brigad tân yn helpu fi bod yn person gwell, a mae'n nice hefyd bod pobl fi'n byw efo. Maen nhw gyd yn gwybod bod fi'n gweithio ar brigad tân, a felly maen nhw'n parchu'r swydd hefyd. Weithiau ni'n cael llythyron o diolch o'r pobl, so fel os ni'n mynd i tŷ sydd ar tân, gallwn ni cael llythyron o diolch ar ôl ni, a wedyn hwnna'n digon i gweld bod ni'n gwneud swydd dda. Mae'r rôl yn wahanol i be o'n i ddisgwyl, oherwydd dydy o ddim yn mynd i alwadau brys. Da ni hefyd yn gwneud gwahaniaeth mawr yn y cymuned. Da ni hefyd yn codi ymwybyddiaeth peryglon tân. Dwi'n penderfynu fod yn diffoddwyr tân. Dwi'n fod eisiau gwneud ers o'n i'n baint yn bach. Gan lot o teulu yn yr gwasanaeth ac eisiau rhoi rhywbeth nôl i cymuned. Dwi'n tad i 3 blant fy hun. Dwi'n hoffi'r ffaith bod dwi'n role model iddyn nhw a hefyd bod fi'n dangos nhw bod cydweithio efo cymuned yn peth da. Mae cefnogaeth y teulu yn peth pwysig iawn i wneud diffoddwyr tân da. It can be challenging as with everything else in life, but it's manageable. We manage it on station in our own community. The crew basically looks after each other and looks out for each other. It gives that sort of family feeling within the station. Mae gwaith tîm, cyfeillgarwch a chwmniaeth hefyd yn rhan fawr o fod yn diffoddwyr tân Rhan Amser neu Ar Alwad. Dyma'u ffordd nhw o roi rhywbeth nôl i'r gymdeithas. Nid dim ond byw neu gweithio yn y gymuned yma nhw, maen nhw'n rhan o'r gymuned ac yn ei amddiffyn. Fel wedes i gynne, i ni'n nabod pob un, mae pob un yn nabod ni, a falle teulu ni nhw, ond pam i ni'n mynd wedyn at rhywbeth sy'n agos ato nhw, maen nhw yn gwerthfawrogi chymod, a pam i ni fel diffoddwyr a'r criw yn dod nôl, i ni'n teimlo, nethon ni rhywbeth fyna i helpu'r teulu na. Sa'n gweud bod fi'n dal iawn, ond dwi'n credu bod fi biti 10 trodfedd pan dwi'n cerdded biti lle wedyn am wythnos ydw i.